Selamat siang sahabat hasil unggas. Nah, pada kesempatan ini saya ingin berbagi satu tips atau pengalaman kami sendiri terkait dengan bagaimana menyembuhkan ayam yang kata orang Jawa greges gitu ya, atau batuk pilek begitu. Ini di depan saya ada jenis-jenis obat, baik obat yang hubungannya dengan ayam langsung atau obat ayam. Ini Neomeditril yang biasa saya pakai untuk menyembuhkan ayam yang ngorok atau tersengal-sengal. Nah, pilihannya biasanya kalau saya pakai dua jenis, obatnya hewan khususnya ayam atau obatnya manusia. Nah, ayam yang biasa saya kasih obat ini seperti ini kondisinya, jadi ngelentuk begitu. Jadi ayam yang ngelentuk-ngelentuk, tiba-tiba ngelentuk terus sengal-sengal begitu, biasanya tiba-tiba mati, kaku. Nah, ini yang dikarantina. Ini yang kami karantina. Kalau kita lihat lemes-lemes, ngelentuk-ngelentuk, kita karantina di sini. Kalau sudah sehat, nanti kita kembalikan ke koloninya atau di kandang besar. Jadi kalau sehat kita kembalikan ke kandang besar. Saya di sana kandang besarnya, sama juga yang ada di kandang satunya sini. Nah, ini untuk teknisnya pemberiannya. Biasanya kalau pakai ini kita campur di air minum. Ini manjur sekali untuk kondisi-kondisi ayam yang kurang nafsu makan, kurang semangat, atau intinya greges lah ayamnya. Nah, kalau yang lain biasanya alternatif yang kedua yang lebih murah, ini sekitar 38.000 kemungkinan harganya, satu botol kecil ini. Penggunaannya sangat cepat habis sekali. Biasanya kami kalau tidak menemukan Neomeditril ini, kita pakai alternatif kedua yaitu obatnya manusia. Biasanya kita kombinasi per 100, biasa saya racik ininya satu kaplet isi satu pack ini isi 4 butir. Saya kasih ininya 5 amoksilinnya. Jadi amoksilinnya 5, ininya 4 biji, ininya 5 biji amoksilinnya. Saya kombinasi dengan vitaminnya. Nah, ini biasa sekarang pakai Neobro, atau kalau teman-teman pakai Vitacik juga boleh, Vitacik, Vitastres, atau vitamin-vitamin lain. Jadi dikombinasi. Jadi ininya saya pakai 5 butir, ininya 4 butir, ininya saya kasih 2 sendok makan. Itu biasa saya taruh di satu botol aqua begitu nanti. Jadi kita kasih satu botol aqua begini, kita coba praktekkan ya kawan. Nanti penggunaannya, jadi kita kasih botol aqua begini, maka obatnya jadi kita masukkan di dalam supaya cepat larut begitu. Ini 5 biji. Ini mujarabnya hampir sama dengan ini nantinya, hampir sama dengan yang Neomeditril, cepat sekali. Treatmentnya biasanya kita lakukan selama 5-7 hari berturut-turut sampai terlihat sembuh, baru ayam bisa dimasukkan di koloni aslinya atau di kandang utama. Jadi kandangnya kita siapkan kandang karantina 5 biji. Ini untuk 100 ekor ya kawan. Jadi Neomeditrilnya ini sudah ada yang bukaan sebentar. Jadi kita kasih sekitar 2 sendok ini. Tadi cuman separuh, yang satunya. Ini baru kita kasih air nanti. Bentar.
jadinya begini kawan. Jadi nanti ini kan masih belum larut ya, jadi nanti dikocok dulu supaya larut. Nggak usah, mahal kalau yang pakai ini, mahal. Pakai ini murah sekali, ini 38.000. Kalau kita beli ini paling sekitar berapa, 2.500 mungkin, 2.000. Yang ininya sekitar 3.000 sampai 4.000-an, bisa dipakai berulang-ulang. Nah ini penggunaannya paling 2 hari habis kalau untuk kapasitas 100 ekor. Kalau ini sudah hampir merata. Ini nanti tinggal langsung dikasihkan di tempat minumnya si ayam. Untuk treatment selama 5 sampai 7 hari berturut-turut. Ini baru ditaruh di tempat minumnya. Tinggal nanti ditaruh tempat minumnya begini, dan sudah larut ya. Nah ini kualitasnya atau efeknya nanti sama dengan ketika ini dipakai. Ini treatment sekali lagi 5 sampai 7 hari berturut-turut ya kawan. Nanti tinggal kita masukkan di situ. Ini untuk ayam-ayam yang kurang sehat. Ini treatmentnya seperti ini kawan. Jadi nanti kita berikan selama kurang lebih 5 sampai 7 hari. Kalau sudah sehat, ini tinggal kita masukkan di kandang pembesaran. Jadi kita masukkan nah ini sudah mulai dia minum. Jadi kalau sudah mulai dia minum begini, insya Allah 5 sampai 7 hari dia sudah kondisinya bisa fit lagi. Ini obat alternatif ya kawan, untuk ayam-ayam yang kondisinya kurang sehat bisa dipakai nanti. Nah kalau sudah sehat tinggal nanti dimasukkan kembali ke sini, ke kandang pembesaran ini, jadi tinggal dimasukkan ke koloni utamanya di sini. Jadi sekali lagi kawan-kawan, bisa secara selektif tiap hari ketika ngasih makan, ngasih minum begitu, bisa dilihat kondisi ayamnya. Kalau kondisi ayamnya ada yang kurang istilahnya kurang giras gitu ya, kurang terlihat nafsu makannya, kurang terlihat semangat gitu, bisa diambil dan dikarantina, dimasukkan di kandang karantina. Nah sebisa mungkin kandang karantinanya ada jeda atau ada jarak dari kandang pembesaran, jadi tidak campur, ditaruh di luar misalnya. Kemudian nanti treatmentnya bisa lebih mudah. Nah kalau kawan-kawan pengen cepat lagi sembuhnya, selain di karantina atau ayam dipisahkan dari koloni utamanya, habis itu dikasih obat yang saya sebutkan tadi. Nah pemberian obatnya jangan hanya yang sakit, tapi juga yang terlihat sembuh. Jadi di kandang koloni besar ini juga obatnya harus masuk, jadi sama-sama di treatment, baik yang kandang kecil maupun kandang besar. Jangan sayang, sebentar sayang. Nah jangan nak, nanti ayamnya takut. Di luar aja mas, di sini aja, jangan masuk, nanti ayamnya kaos nanti. Nah maaf kawan, sekali lagi setelah dipisahkan di karantina, pemberian obatnya harus 2
ini istilahnya dua tempat harus diberikan obatnya, baik yang di kandang pembesaran maupun yang di kandang di kandang karantina juga dikasih dua-duanya. Treatmentnya juga sama, ukurannya yang sakit, kalau yang sakit sudah terlihat sembuh, maka yang di kandang pembesaran yang utama ini juga boleh diberhentikan, atau intinya obatnya bisa ditarik dan diganti vitamin biasa. Nah, selain itu selama treatment selama 5-7 hari berturut-turut itu juga harus dilakukan proses sterilisasi kandang. Jadi disemprot dengan obat semprot. Ada macam-macam obat semprot yang ada di pasaran. Yang kita pakai biasanya salah satunya ada antisep. Nah, setelah nanti nyemprotnya semua sisi baik lantai maupun dinding-dinding kandang